Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na. Ntawm no yog peb ua qos nplooj ntse yom, ces peb teb chaws ces peb muab hu qos nplooj ntse no ces peb tuaj khawb ntau ntau li no ces yog peb tuaj khawb coj muag na, coj muag nyiaj. Ho cov loj loj ces peb yuav coj mus ua fawm ua kub thab noj na. Ho cov me ces peb ho yuav coj muag thiab na. Ces ib pliag xav no kuv yuav qhia nej thiab kuv yuav coj nej mus xav hais tias peb yuav ua kub thab ua li cas thiaj li ua tau tiav ib co kub thab na. Qos ntug thiab loj heev zoo nkauj heev os, tej no mas loj loj ntug ntug na. Ces me ntsis kuv yuav coj nej mus xav hais tias peb yuav coj mus ua fawm ua kub thab ua li cas thiab thaum ua tau tiav los zoo li cas. Thiab yog leej twg xav paub thiab xav pom na yom, thiab xav paub hais tias yuav ua li cas thiaj ua tau cov kub thab coj los noj no ces ho pab soj qab taug lw nrog kuv saib mus na. Es ib pliag me saum no ces kuv coj nej mus saib ho tias yuav thaum pib tias yuav ua li cas li cas na. Ob peb yam, ob peb yam loj loj ces khaws coj mus ua fawm xwb na, cov ob peb yam loj loj no na. Cov no ces khaws coj mus ua fawm tag nrho xwb. Ces yog tias leej twg ho xav xyaum ua thiab, leej twg ho xav paub hais tias yuav ua li cas thiaj ua tau kub thab no ces soj qab taug lw na. Ces ua yam tab kuv tseem thaij thaij ntawd tsam no ces peb los txog tsev lawm na, peb los txog tsev ces tsaus ntuj lawm ces yuav muab coj mus chais li no, chais li no na, chais cov tawv li no, thaum chais kiag tsheej tuab tuab no na, yuav tseem lub qos thiab cov qos dawb dawb hauv xwb, ces nws thiaj li, koj tau cov fawm nws thiaj dawb na yom, nws thiaj li muaj qhov dawb thiab zoo nkauj, nws tsis muaj qhov dub dub na. Chais kom tuab tsawv, kom tag kiag tsheej tawv ntawd thiaj li os. Thaum chais tag lawm ces muab coj rau nram lub phiab li no ces ib ntsis yuav muab ntxuav huv huv coj mus txhuam na. Coj mus txhuam ces yuav yuav cov kua xwb os. Cov fawm no mas qab qab heev no. Cov fawm no ces leej twg los yeej xav noj no, cov fawm no na. Lawv ua tau tom tej tab laj, yus mus yuav coj los ua noj los yeej qab kua ntshiab si xwb, nws tsis muaj qhov zoo li cov fawm es yog muab txhuv ua na. Muab txhuv ua ces koj tseem muaj qhov tias no kua nyeem nyeem dawb dawb, yog tias koj muab hau ntau na ces nws tseem muaj qhov kua nyeem nyeem dawb dawb na. Tiam sis cov no ces koj noj ces koj muab hau ces kua ntshiab si xwb na, kua ntshiab si ces koj tsoo kua hwj tsob rau hauv ces phim phim ces qab heev no. Tso me ntsis zaub txhwb qaib los yog hais tias tso me ntsis dos rau thiab rau hwj tsob ces qab qab heev no. Cov fawm no ces ua tau leej twg los yeej nyiam noj, noj tsis pov khawv li na. Ua tau ces kuv twb tsis noj mov li, kuv noj fawm nkaus xwb na kuv na. Ces thaum koj muab chais tau tas lawm ces koj yuav muab ntxuav li no na, ntxuav kom huv huv thiaj li tsis muaj av. Thaum koj tau cov tsab qos los lawm nws thiaj tsis muaj qhov muaj pob zeb na. Cov no ces yeej muaj kua liab liab li no ces kua liab ploog xwb os. Ces thaum muab ntxuav tau los ces dawb dawb li no na. Ces thaum muab chais tau muab ntxuav tau ces yuav coj txhuam ntawm lub tshuam qos no na. Cov no tsis yuav los cov laus laus nyob lub hnab no. Thaum es tshuam tau ib me pliag lawm ces nws muaj qhov, nws cia li, nws cia muaj qhov dub dub tuaj na yom. Ces yus ntsia zoo nkaus nws dub dub tsis huv tiam sis qhov tseeb thiaj nws yeej huv kawg na. Tiam sis cov qos no ces nws yeej yog ib co no xwb yom. Koj muab tshuam ib pliag lawm ces nws cia li muaj qhov, yog nws cia li hloov xim lawm na, ces nws cia mus ua sim dub, sim dub dub lawm na. Ho cov nyuam qhuav tshuam tau ces thiaj li dawb paug xwb os. Ces thaum uas tshuam tau tag na ces muab coj zuaj zawv li no ces muab tsu li no na. Muab tsu li no kom yuav cov kua xwb na yom, ho cov phua ces tsis yuav na. Laj laj ua heev li os, ua peb tom peb tom na. Cov no ces nqos nqos ua thiab muaj muaj siab ua, nqhis nqhis ib yam li muaj muaj siab ua na yom, nquag nquag mas thiaj li ua tau noj xwb na. Tsis li ntawd ces nkees ua heev na thiab coob coob ua ces koj nyias tau nyias ua ces thiaj li nquag. Ho yog tias yus ib leeg thiab ob leeg xwb ces ua pov khawv tag li yeej ua tsis paub tiav li na. Puv nkaus. Ces thaum muab zawv tsu cov kua tag na yom, ces muab cov kua coj mus lim na, lim rau ntawm lub ntaub vij tsam li no, es kom cov phua rhaub mus xyaw cov kua kiag li na, ces tseem tseem cov kua xwb ces mam muab cov kua coj mus tog na. Mam muab coj mus tog ces mam yuav cov tog hauv xwb os, tsis yuav cov kua thiab na, yuav kiag cov, ib yam cov txab na yom, txab qos nws tog rau hauv qab xwb na. Muab tso kuv niam. Koj muab tes ua. Ntawm no ces twb yog kuv niam thiab kuv tus nus thiab tus nyab peb plaub leeg ua na. Plaub leeg ua ces thiaj tsis laj ua, yog tias ib ob leeg ua xwb ces laj ua heev na. Twb ua plaub leeg ua tsis tshua laj heev thiab na yom. Muab tsu tsu zawv zawv li no ces nws thiaj li los cov tsab na yom. Ces muab zawv zawv li no tag ces ib yam li kuv niam tab tom zawv ntawm no tag ces mam li muab tsu na. Ces yus yeem muab zog tsu ces yeem tau zoo dua na. Ces thaum muab tsu tag ces mam muab cov kua, mam li muab cov kua coj mus lim rau hauv daim ntaub li no na. Ces thaum tog tau cov tsab los ces cov tsab dawb paug li no na, dawb paug khov khov li no na. Ces thaum no yog thaum uas yuav muab lub lauj kaub coj los hau yom, coj los hau, coj los tshau dej ces muab daim ntaub no ua rau saum toj li no, tsau dej rau hauv lub lauj kaub ces kho taws kom npau npau ces muab daim ntaub no coj rau saum ncauj lauj kaub li no ces muab cov txab ko coj mus tov me ntsis dej coj los ua xwb na, coj los ua rau saum xwb. Ces thaum yus tsau dej ces txhob tsau puv puv rau saum lauj kaub heev ces nws thiaj tsis muaj qhov puv mus rau saum daim ntaub na. Coj ua li no na, ib yam li yus muab tov, yus hais ob diav peb diav cov txab ntawd na yom, cov txab nyiam nyiam puag ta kuv thaij rau nej saib ntawd ces muab coj mus tov me ntsis dej ntshiab ces yog tias koj muab tov ib yam dej tsawg nws nyeem dhau lawm lauj no ces nws yuav ua rau daim fawm no nws tsis siav na. Yog tias koj muab dej tau ntau dhau kua ntshiab lawm no ces yuav ua rau koj ua tsis tau ib daim daim fawm lawm na. Koj tau nws siav tiam sis koj muab yawm los ces nws yuav tu tag na. Ces yuav tsum txawj txawj tsau dej xwb. Cov no na, cov no ces yog cov tsab tog rau hauv. Ces thaum no nws twb yuav siav lawm na, muab hau khwb rau kom ib pliag siav na. Ces cov fawm no ces koj Muab li no ces ib pliag nws siav tuaj ces nws ntshiab ntshiab lawm na yom, nws tsis pom muaj qhov dawb paug na, nws ntshiab lawm. Ces qhov tseem ceeb tshaj ces nyob ntawm yus seb yus puas txawj tsau dej haum xwb na. Yog tias yus tsis tau txawj tsau lawm no ces yus kav tsij tsau me ntsis txawv, yog tias rov qab rau dua na. Ho yog tias ib yam li yus tsau es nws thaum yus yawm daim fawm los na ces daim fawm nws tsis khov ua daim nws tu tu no ces no yus mam li muab dej kom, ib yam yus mam muab tsab ntxiv na yom, mam muab tsab qhov nplooj ntseg ntxiv kom nws nyeem na. Ces thaum siav los lawm ces zoo no, yaws ces yaws li no na, yaws tau ib daim li no na. Yaws tau ib daim zoo nkauj li no. Ces thaum ua tau ib daim siav lawm ces rov qab hais ob diav, diav kob li no na. Rov qab hais ob diav li no, ces rov qab muab do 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 li no, maj mam do xwb, tsis txhob do dav dav, do dav dav ces ib ntsis cov kub thab nws mus khov los yog cov fawm nws mus khov rau ntawm tej ntug lawm ces koj laws ces nws yuav tsis muaj qhov ua ib daim na yom, nws yuav muaj qhov tu tu na, piam piam ces tsis zoo nkauj na. Ces yuav tsum maj mam li no tab, ib yam li koj pom tias nyeem zog los nyeem kiag lawm ces tsum kiag xwb na. Yog tias yus twb pom tias nyeem lawm, yus tseem tib kho ntxiv thiab ces nws piam kiag lawm na, yus tsis txawj ua na. Ces koj pom li tias ib yam li thaum koj do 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 li no, thaum nws nyeem zog lawm na, koj pom tias nws nyeem kiag li no ces koj tsum kiag xwb os, tsum kiag li. Kuv niam ua li no xwb os. Ces muab khwb rau kom nws thiaj li ncu, nws thiaj li siav sai na. Sab qhuav qhuav fab hauv los? Sab qhuav qhuav yog sab hauv ces muab npua sab ntub ntub, daim yog ntej li los? Nplaum nplaum. Noob hob nti nti, tus noob hob nti nti. Ob ntiag nkag. Ces kho taws kom hlob hlob li no ces kom dej npau npau es nws thiaj li muaj qhov siav sai na. Ces thaum ua tau daim los ke ces muab quav muab dov li no na. Muab dov ib tug zoo nkauj li no na yom. Dov ib tug tug zoo li no ces thaum koj yuav noj ces koj mam muab tshoov ib vog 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 vog. Ces yog thaum ua tau fawm li no lawm ces koj mam muab tshoov txaws, txhob tsaws tus fawm ntev ntev li tso li no rau pem na, koj yuav tsum muab tsiav txaus nthav txaus nthav no na yom. Ces koj muab tshoov kom nws ib qho ib qho ib qho, koj tshoov kom yeem nyias yeem zoo xwb mas. Ces tshoov li ntawd ces koj coj hau ua noj xwb na. Ces ua tau ib tug tug li no ces coj tshoov ua noj xwb, laj laj ua heev li os. Es kuv muab thaij li no rau sawv daws tau saib thiab tau pom, yog tias leej twg ho nyiam thiab ho xav coj mus ua, coj noj sim no ces nej ho coj mus xyaum ua los yeej tau ib yam nkaus na. Es thiab yog tias leej twg nyiam no thov pab đăng ký thiab ho pab tsa tus ntiv tes rau kuv thiab na. Ces Ces thaum ua tau cov fawm tiav los ces zoo li no, muab me ntsis do thiab. Yog tias muaj zaub txhwb los muab zaub txhwb, tsis muaj zaub txhwb los yeej tau ib yam nkaus na. Yog hais tias nej tu ib tug qaib muab rau hauv cov kua qaib noj, los yog muaj nqaij npua hau muab rau hauv cov kua npua los, kua nqaij npua los nws yeej qab qab heev na. Ho yog haj yam qab, ho yog hais tias yus tsis muaj nqaij lauj ces tsis muaj qaib tua tej no ces yus muab hau kiag me ntsis dej, dej npau npau yus muab tso rau hauv xwb es lam noj xwb los yeej tau no, yeej qab qab heev na. Tiam sis qhov qab thiab tseem ceeb tshaj tias yog tias yus muab xyaw tau kua qaib thiab, yog tias muaj os los xyaw kua os kua nqaij npua ces nws qab dua na. Tiam sis tsis muaj ces yus muab hau tso noj li no xwb. Cov no ces them them hau, koj hau muaj ntsis ntev ntev, thaum twg koj mus saib cov fawm nws muas muas lawm no ces koj mam muab tsaws na, ces nws thiaj zoo noj na. Ces kuv muab thaij li no rau nej saib xwb os. Ntsia mas dub dub tsis ntsim qab tiam sis qhov tseeb tiag mas noj ces qab qab heev li na. Tau noj lawm ces yeej tsis xav noj mov, yeej xav noj cov no kom rau plab xwb na. Ces kuv coj nej los saib li no xwb, ces peb mam sib ntsib dua, nyob zoo na.